Sous le soleil implacable, un village suffoque dans la poussière rouge, sa misère palpable dans chaque maison debout en ruine. Pieds nus, une femme tire résolument Yama à travers le paysage désolé, sa prise ferme, sa destination inconnue. Les moqueries des villageois ont lacéré comme des couteaux, mais son regard est resté fixé sur Yama, une promesse silencieuse dans ses yeux. « Maman, je promets, je vais te rendre fière. Tu ne manqueras plus de rien, jure Yama, sa petite voix résonnant d'une détermination farouche. Un flashback obsédant, la femme tousse du sang, un fardeau secret est porté en silence, son amour pour Yama étant son seul bouclier. À l'intérieur de son bureau au pull, Yama, désormais un titan de l'industrie, attire l'attention depuis son luxueux bureau. Au milieu de la cacophonie de la ville, Yama rejette une interruption avec une froide autorité. « Je suis en réunion. Dites-lui de revenir une autre fois. » Les mots d'un assistant perçant l'air, laissant entrevoir un passé enfoui. « Une personne inconnue attend de vous parler de votre mère. » Le visage de Yama se durcit alors qu'il assimile le message inattendu, le bruit de la ville s'estompant en un lointain murmure. Un silence tendu remplit la pièce, tandis que Yama contemple les motivations du visiteur, le pouls de la ville, rappelant sans relâche sa réussite actuelle. Sous le vaste ciel, Yama s'agenouille, une silhouette solitaire vêtue de noir, devant le tombeau blanc de sa mère. L'imposant baobab projette une ombre sur Yama, tandis que le chagrin grave des lignes sur son visage. His voice, heavy with regret, breaks the silence. « Maman, je sais que je t'ai déçu. Je n'ai pas tenu ma promesse. » Le vent murmure à travers les feuilles du baobab, emportant la tristesse de Yama à travers l'immense paysage. Yama, petit contre l'horizon, est consumé par son chagrin. Au cœur de la forêt africaine, Kumba se hâte à travers les sous-bois, animée par une impatience juvénile. Elle essaye de courir comme un antilope, mais son petit corps la trahit et elle trébuche. En regardant un aigle planeur sans effort au-dessus, Kumba soupire, aspirant à la liberté du vol. Elle rencontre le vieux baobab, un sentinelle silencieux de la forêt. Le baobab parle d'une voix profonde et ancienne. « Kumba, la forêt te révélera ses secrets, mais seulement si tu apprends à attendre. » Kumba, impatiente et têtue, ignore les sages conseils et continue son chemin, désireuse de découvrir les secrets de la forêt à sa façon. Au cœur de la forêt, les yeux de Kumba brillent d'intrigue lorsqu'elle aperçoit un cocon. « Je vais l'ouvrir et voir ce qu'il y a dedans », déclare Kumba, sa voix emplie d'un mélange de curiosité et de malice. Un moment d'hésitation traverse le visage de Kumba, une brève pause avant la tempête. Poussé par l'impatience, Kumba déchire le cocon. Son action impétueuse est sur le point de se dérouler. Un papillon émerge, ses ailes froissées et inutiles, un symbole poignant d'une vie perturbée. Le visage de Kumba s'effondre, remplacé par une tristesse accablante alors qu'elle saisit le poids de ses actes. Sous la canopée de l'ancienne forêt, Kumba est assise en quiet-repos près du vieux baobab, son regard fixé sur un cocon. Le temps semble ralentir tandis que Kumba observe patiemment, le cœur rempli d'anticipation. Le cocon s'ouvre, révélant un magnifique papillon qui s'envole, peignant l'air de ses couleurs vibrantes. Un sourire illumine le visage de Kumba, ses yeux reflétant une compréhension nouvelle, alors qu'elle murmure « La patience donne naissance aux plus belles choses ». La forêt résonne de la paisible symphonie de la nature, un témoignage de la beauté qui se révèle avec le temps et la patience. Dans la jungle vibrante de Tambélé, Toto, un petit singe brun, lève les yeux remplis de désir. Un perroquet multicolore plane au-dessus, son plumage éclatant contrastant fortement avec la simple robe de Toto. Toto fixe ses mains, se sentant petit et insignifiant dans l'immensité de la jungle. In a moment of pure desire, Toto cries out « Moi aussi, je veux être rouge, bleu, vert !» Au cœur de la jungle de Tambélé, Toto s'immerge joyeusement dans une palette vibrante de baies rouges, de feuilles vertes et de boue colorée. La scène enjouée devient chaotique lorsque Toto devient une toile de couleurs désordonnée et dépareillée, son apparence plus comique que charmante. Le rire éclate parmi les autres singes, leur moquerie perçant l'innocente joie de Toto. Toto est isolé, sa joie éteinte par les rires des autres,
le laissant abattu et perplexe. Des ombres émerge vieille tortue, ses yeux anciens remplis d'une douce sagesse et d'inquiétude, et il demande « Pourquoi veux-tu changer, Toto ?» En haut de la canopée, un bébé singe lâche prise et tombe vers la terre. En bas, la panique s'empare des singes, rassemblés alors qu'ils assistent à la catastrophe imminente. Toto, oubliant son apparence unique, se propulse dans l'arbre avec une vitesse surprenante. Dans une démonstration d'agilité à couper le souffle, Toto arrache le bébé singe des griffes du destin. The jungle erupts in thunderous applause. Toto est le singe le plus spécial de la jungle. Pas pour ses couleurs, mais pour son cœur.